Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Uddiṭṭhaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ovādapātimokkhaṃ tīhi gāthāhi khanti paramaṃ tapo titikkhā nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā. Na hi pabbajito parūpaghātī samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassūpasampadā sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ anupavādo anupaghāto pātimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ pattañca sayanāsanaṃ adhicitte ca āyogo etaṃ buddhāna sāsanaṃ anekapariyāyena kho pana tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ sammadakkhātaṃ samādhisammadakkhāto paññāsammadakkhātā kathañca sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā heṭṭhimena pi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā uparimena pi pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā kathañca heṭṭhimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā idha ariyasāvako pāṇātipātā paṭivirato hoti adinnādānā paṭivirato hoti kāmesu micchācārā paṭivirato hoti musāvādā paṭivirato hoti surāmerayamajjapamādaṭṭhānā paṭivirato hotīti. Evaṃ kho heṭṭhime Etena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā, kathañca uparimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā, idha bhikkhu sīlavā hoti pātimokkhasaṃvarasaṃvuto viharati ācāragocarasampanno anumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhati sikkhāpadesūti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena sīlaṃ sammadakkhātaṃ bhagavatā, kathañca samādhisammadakkhāto bhagavatā, heṭṭhimenapi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, uparimenapi pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, kathañca heṭṭhimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, idha ariyasāvako vosakkhārammaṇaṃ karitvā labhati samādhiṃ labhati cittassekaggataṃti. Evaṃ kho heṭṭhimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, kathañca uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā, idha bhikkhu vivicceva kāmehi vivicca kusalehi dhammehi savitakkaṃ savicāraṃ vivekajjhampītisukhaṃ paṭhamaṃ jhānaṃ upasampajja viharati vitakkavicārānaṃ vūpasamā ajjhattaṃ sampasādanaṃ cetaso ekodibhāvaṃ avitakkaṃ avicāraṃ samādhijjhampītisukhaṃ dutiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati pītiyā ca virāgā upekkhako ca viharati sato ca sampajāno sukhañca kāyena paṭisaṃvedeti yantaṃ ariyā ācikkhanti upekkhako satimā sukhavihārīti tatiyaṃ jhānaṃ upasampajja viharati sukhassa ca pahānā dukkhassa ca pahānā pubbeva somanassānaṃ atthaṅgamā adukkhamasukhaṃ upekkhā satipārisuddhiṃ catutthaṃ jhānaṃ upasampajja viharatīti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena samādhisammadakkhāto bhagavatā kathañca paññāsammadakkhātā bhagavatā heṭṭhimenapi pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā uparimenapi pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā kathañca heṭṭhimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā idha ariyasāvako paññavā hoti udayattagāminiyā paññāya samannāgato ariyāya nibbedhikāya sammādukkhakkayagāminiyāti. Evaṃ kho heṭṭhimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā kathañca uparimena pariyāyena paññāsammadakkhātā bhagavatā Idha bhikkhu idaṃ dukkhanti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhasamudayoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhoti yathābhūtaṃ pajānāti, ayaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā yathābhūtaṃ pajānāti. Evaṃ kho uparimena pariyāyena paññā sammadakkhātā bhagavatā sīlaparibhāvito samādhimahāphalo hoti. Mahānisaṃso samādhiparibhāvitā paññā mahāphalā hoti. Mahānisaṃsā paññāparibhāvitaṃ cittaṃ sammadeva āsavehi vimuccati, seyyathīdaṃ: kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Bhāsitā kho pana bhagavatā parinibbānasamaye ayaṃ pacchimavācā handadāni bhikkhave āmantayāmi vo vayadhammā saṅkhārā appamādena sampādethāti. Bhāsitañcidaṃ bhagavatā seyyathāpi bhikkhave yānikāni ci jaṅgalānaṃ pāṇānaṃ paṭajātāni sabbāni tāni atthi padesamodānaṃ gacchanti atthipadaṃ tesaṃ aggamaggāyati. Yadidaṃ mahantattena evameva kho bhikkhave ye keci kusalā dhammā sabbe te appamādamūlakā appamādasamosaraṇā appamādo tesaṃ aggamaggāyatīti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ tibbappekkhā bhavissāma adhisīlasikkhā samādāne adhicittasikkhā samādāne adhipaññāsikkhā samādāne appamādena sampādessāmāti. Evañhi no sikkhitabbaṃ.